i pojechał do innych dzieci. Twój prezent. Opakuj. Spakowujemy. Tak? No to chodź. No, idziemy. No. No rozdzielaj papier. Tu działa. Co to jest? Co to jest? No teraz to ciągnij. Ciągnij. Jaki ci Mikołaj przyniósł prezent. Opakuj. No odpakujemy. Zobacz. Zobacz. Nie grał. Nie grał. Nie Będziesz grał. grał? Tak? No to chyba byłeś grzeczny, że ci taki prezent przyniósł, co? Tak. Tak. No wyciągaj mocno, kochanie. Nanda. Ciągnij.